beggún kamiyab ói giyói, ei Junubi Sudanot wagairat beggúa kamiyab ói giyói. Hatta ke Thailandor mazé uththíl de, Junubi Thailandor mazé hítara yó kamiyab ói giyói, hítarar loi de, Thailand e hítarar loi, hítarar hukukore ki goijjé, toslim gorí loi. E gúri gari añára táki giyói. Añárar yián no, e mamela. Sisanor gún hól ói giyói, Afganistanor yián Amerika baade zai baade, Amerikar reddo hoçaiyór baade, tará yó hól ói giyói. Filipainor Abu Sayyad group, ítara yó hól ói giyói. Thailandor ki accíl, ítara yó hól ói giyói. Baade Junubi Sudan ó hól ói giyói. Mashriqi Timur asé de, yián ó hól ói giyói. Baade eçé Gazzar gán thanathanit soler, yián incállah hól óibo, Allah gorár sailé. Kuran hádis mutabek hámaká hól óibo, ene hoói no faribó, Allah Kuran hádisor mazé Mehdi alaihissalam aiyóre inore tobah goríbo en hoibo. Etebare hólor torof kucíc táka foribó, lekin Allar kata ki táke. Yiánor mazé wokto táke, wokto mutabek hól ói zaibo. Tóile gúri gari táki de añárar mosola. Tóile añára de Afrikar mazé gorib wagaira asé de, etebare añára de dur komzur no. Añára kella endilla hono etebare, no talim etebare, no society etebare, no muashara etebare, no iktisad etebare, din no tákok na, din loire derija diri. No iktisad etebare, hono rul loire kella uçibar rasta nai. No nizor community re torki gorí faijjí, no Bormar bútore 100, 300, 35 koum asé, hoddé hono koumore añára ikká mail gorí faijjí. No de asé ze Asinengor hono ekkán decore añára ikká mail gorí faijjí. No Eciyar hono decore añára ikká mail gorí faijjí. No bainna koumi sotar uore añára kotá aman establish gorí faijjí, 2017 gana dujjo. Tóile hár etebare kella, tóile ela cóñço cóñço céh ókkol asé de eçé góli so. Añárar farat, honó ekkán farat, honó ekkán farar mazé góli so. Añára duniyabi juddo jihad goríbolla toiyar no ói diri. Society etebare añára toiyar ói faijjí, ettefak ettehad, adol insaf loiyóre, goribore tahafuz gora, tuangor loi, gorib loi mil milap goríyore hénle tái faijjí. Amon diya tái faijjí, amon mani dhahati no goron hén no ya. Amon mani, singome, komitiye, honóggua foicá olaye, honóggua dengóijja bangóijja, ítar unore zala fura goron, góttu neilto no don, gañçai añár gañçattu no neilis, baade tor kurai kule no aifan, baade ítara uitara tuangor buli ítarare hínsa goron, tuhin goron, en ten loiyore honó sokole tuáñra házaiyore somajore házai faijjó de asé né? Nai. Añára no dekír. Eçé holfiyare derasa gorí diya. Holfiya mani guzori giyé de thaimor mazé. Añára uzat kella háidde goza. Uçí kena farir onno duniyar ikká sailé uçíbar, añárattu aró komzur komzur manúic uçí giyé goi. Añára kella uçí no farir en hoi saidde eçé. Añárar murubbi ókkolor bútore honó kisim inor kinu asé, yakin, ekhelas, inor turon, inor hefaz goron, uggúa insán buli hoi hefaz goron. Eçé añárar mamalik ókkolor mazé ya. Uggúa hédin na giyat giyé de, hol giyé de, giyat giyé de. Tahunor duanor mazé. Tahunor duanor dháke tortilla, shawarma wagairar ki asé, duan ókkol asé. Héçe uggúa maincé adó adó Saudi uggúaye, tahun mani atha kinto giyé deri. Atha duan ítara fisiyóre lowa, beci no kili, 1 mit, 1 mit hoilé sá hoó deri añárar eçé. 1 mit, 2 mit eddur, beci tulile. Mani 3, 4 ser, 5 ser, 2.5 ser eddur eriya. Tóile bilai uggúa, bilai uggúa yar mazé komzur mikká óiye giya gorí, debal hañsar mazé giya gorí táke. Tóile bilai híbare ekkán insani hédmot, añára insanor uore no gorír, oinno koum háiwanor uore dó goré de yián dahái di tuáñrare. Tóile yián mazé zaiyóre ítara ki goijjé, shawarmar duanot góliyóre, shawarmar gussóre, shawarma no kiniyóre hoó de añáre, inti uggúa shawarma ki dor bese, 10, 12, 13 tiañ bese né? Añáre intu 10 tiañr, edena, intu shawarmar gussóttu, giyattu sañsiyóre giya gussó de. Gussó maiggi, gussó loi, baade faní botol uggúa loi, faní botol uggúa loi, baade ar uggúa hottú ite garittú ki uggúa kasa uggúa aní faní dóilli. Faní dóilli bilai híbare cúndor gorí soñi gorí hábai, kiyólla ar uggúa bilai hái no fare. Komzurore háito no de, hon no asé de, bilai soñi no gorí, soñi gorí hábai. Tóile insaniyot hoó de yián, Allaye insán kiyólla ashraful makhlukat tuáñrare banaiyé. zedún duniyar uore 6000 hoto cót, 18000 mohluk hoó de íbar ruwaiyot golot. Yáttun aró bec, fanir doriyat wagaira mazé roile. 6000 hoto cót, 600 hoto giya mili. Aró beci asé, anuka cic ókkol. Zin niki mahirin ókkole de asé, ki ki óit fare hoiyóre giya gorédde eri. Tóile insaniyoti hoó de yián háiwanor sáñte dua Kuran hádise hoibálla Islame diyé. Hatta ki tuñí kura falor, kurar dua tuáñttu thaimor uore hána di faro de, edún faliba, hána di no faile no faliba. Bilaicco, hondilla bilai falor, kuñir falor, ar hondilla zulum soya. Bilaicco óiye, iye, iba gura táite bilaicco hún loiyóre uçe félai diye. Ine dóriye gozob aiyé. Allah naraz ó. Tóile tuáñttu mone hoile no faliba, tuáñre falibálla order no gore. Kuñir falor kuñicce hún loiyóre bili bili mazé félai diye goi. Iín zulum, zulum ar Allah no sa. Ze honó ekkán ciz mudi, tuáñre duk no der, há, fuk, siyara wagaira, bissu wagaira, híine duk no der. Duk no der de ciz uggúa, tuñí honódin ki no goriba? Zorurot no goriba, zorurotor, tuáñttu zorurot no fore de, héçe no mariba. Tóile iínoré hoó de insaniyotoré zahér gora fore. Insaniyot de tuáñra mokhlukator sáñte goriba, ze honó háiwanator sáñte goriba, insan nizor koumor bútore de insanor, insaniyotor ujagar gori no faro. Te tuáñra héngori torki óiba? Hotá óiye na? Iínoré buzi za foribo. Ze fottí fara fara dekó. Añárar farar mazé komiti ókkole hókumot goijjé. Ó komitir uasigiri zedún giyé eri. Hókumot goijjé farar mazé duwóggo manúic asé. Farar mazé hoziya fazat óiye, honó ekkán óiye, hosuri goijjé no mane. Ítare uggúa dhem mare. Hotá óiye na? Kilibar ekkán zai. Zaitam niya. Ki, hítar uggúa dhem mare. Dhem mare de tiya muá, ehón komiti ókkolor ki de, beton de. Tóile dhem mare de tiya muá, ítara hái fele. Hé, héndilla no, dhem mare de añára dekí de oinno oinno zagar mazé, oinno community mazé, oinno koumor community mazé, dhem mare de ziba hókumotore farar mazé somaji etebare zimmadar banai diye, ki baiye honó ekkán mosola aiccé, mamala aiccé, mamala iyanore zodi nemere thanar mazé tuli diya foredde óile, dhem maribo de iba thana iye nemere maribo. Hoçé zaibo de tiya iba hókumotor fonot. Nemere háibo de iyano, thana iye háibo de iyano. Tore edún dhem maijjé, endilla mamala ekkán aiccé, dhem marai, dhem maijjé, dhem iba hoçé zaibo de hókumotor fonor mazé. Accá. Eçé farar mazé marot dibi ka? Farar mazé, farar mazé social committee asé, committee mazé, committee bajetor mazé iba, farar. Ar committee hái fele, háiyer ki goijjé de tuáñra? Tuáñra tin asé, nai? Singom hái fele, iti hái fele, iti hái fele. Iba hoçé zaibo de, iba tiya farar kiyór mazé táibo de? Farar civil committee mazé, mahallar mazé táibo, yáto mahalla goijjé de óile mahallat táibo, fara goijjé de óile farat táibo, elaka goijjé de, fara, doin fara, uttor fara goijjé de, inore elakat táibo. Hare, farar maincé hosuri goijjé, ibare dhem maijjé de, ibare táibo de. Iba kiyór mazé hórs óibo de? Iba kiyór mazé hórs óibo de hoile rasta gañçor mazé honó ekkán ful diya forer, rasta rong gori diya forer, héçe honó gorib guruba fuain iskulor mazé cánta zurai no farer, beg zurai no farer, madrasar mazé giyat goli no farer, hontu civil society loi hontu giya gore. Tóile honó ekkán mosjidor mazé de asé ekkán zorurot foijjé, ba de héçe kissú ekkán di no faror, héçe iyanor mazé zaiyóre hédmot gori diye, endilla, endilla, inor mazé hórs gore de na dekí. Loiyóre uitarttú loi, itare dhem maijjé de bele tui hái fele dibe de tolla haram. Najayez. Te haramor háiya loiyóre tuáñrar fuain suain zedún hukum goró, beggún najayez. Hétolla Allah taala tuáñrar uore borkot hoó de yián no de. Tuáñrar uore ettefak, ettehad, somaji rowabet hoó de yián, somaji rowabet mani somajor sáñte mozbut sáñte gira bani tákon. Yiánore tuáñrar Allah tuáñrare no de. Zare ze lati mari farer, zare ze hái farer, endilla. Endilla somaj de honikkan nai, tuáñra keéngori torki óiba? Hétolla sar motto Allah zodi tuáñrare zobin dile, ziba niki farar mazé, ziba niki dhem mare, ziba niki honó ekkán mamala loiyóre, nemere thana ma gosái diya no za. Hétunor mazé eçé zodi dhem mara foredde óile, dhengor foicá híba civil committee farar, ziba niki amon committee mazé asé, khairiyati committee mazé, tiya híba héçe diya foribo. Tóile héttu loiyóre farar zoruriyator mazé híba hórs, committee hórs goribo. Ki goijjó, ki no goró, yiánor hísab kitab Allare diya foribo, hoddé no ne, kiraman katibine lekír hoddé no ne. Tóile 1948 ma tuáñra dec, Borma azadi faiye for. Borma azadi fai baade tuáñrare Mastori hamot, fulisor hamot, meitri hamot loil. Lon mani tuáñra ítarar hédmot goijjó de yá. Ar to ene, tuáñrattú hédmot loiyé, tuáñra goijjó, beton ó háiyo. Baade híbare cancel gorí diyóre motta, añárar uore zulum ai fare de rasta keéngorí, añárar hodún manúic tará loiyóre, edinna hoilé de no niya. Mastori hísab tará meitri zaibar agottú Arkanottú Moge zotto kobza goríbo, Mogore de félaibo de yían óiye, meitriye faida loille manúic hodún asé de híinor 500 loti family. Ítara meitrittú faida loiye, meitriye tarattú faida loiye. Meitriye tarare contract diye, dak diye, ferener behar, murener zimmadar ókkol banaiyére foicá hamaibar mouka gorí diye, ba ítara hamaiyé yó, meitriye hama faiyé yó. Yíanor moksod fura uggúa tará somazi rowabet loiyére, somazi milmilap loi, girá loiyére, bañdá loiyére, mozbut táite sádde yían Islamic committee ibá no tók. Ítarattú añára hodún loiyére, añárar hátot loiyére, taráre tará zulum gorí fare de rasta ibá kúli di. Hoi dak wagaira loi fare fán gorí cesta gorí de zulum ín añárar uore aiccé. Tóile 2012 mazé, zenar dak óite giya, yar agottú zena, kiyóre, sodori di kiyóre, nojuwan asé de ínore, nicá fanir zenar dawot di Mogor maiyafuain yar agottú hoilam man. Dhonthíngor gáñthit geras ekkán wagairar mazé aní aní di di akhlakore hóraf gorí félaiye. Adol insáf, Ukata komitir raika maika bout dhoilla nam ókkol, tara tara thaimor uore nam ókkol di diyére adol insáf baki no táke fán. Fonná fori no, fora no zade héndilla sistemor mazé aní akhlakore borbad gorí di. 2012 mazé iín beci hóraf koum hín hoi elan goijjé, maiyafua uggúare declare di. Ar to iyáne mosjid madrasa bon gorí di. Iín beci hóraf koum hoi duniyaire elan gorí di. Iínore Thatthan zaite hoiye, Bangladecot zaite hoiye Bangali di hétolla. Ítara faida loi de unore kella helicopter di di 500 family loti logi. Zi military accíl, manúic hínore Rengunot logi. Tóile tuáñrare ki diye? Ibá hóraf koum. Bangladecore hoiye de hondilla, tui 6 mac anik raisa. Koum ibá héndilla bura, bura koum en hoiye. Kintu bura hone gorí diye? Ítara gorí diye, añárar gín añára goijjí. Añára burai gorí di de, hon hoiye ne tarare, tuáñrare no ho. Hóraf koum en hoi. Te ehón Bangladecot aiccé, hórafi adot hásolot zin banai diye, hín loi Bangladecot hórafi nam lor tuáñra. Ottó ene adot, adob akhlakore hóraf banai diye de, hétolla rastat tuli diye de, hóraf banaiyére. Tóile ehón tuáñrattú zorurot foijjé de ki en hoilé, forar zibá age niki ruwa sigire thaim, zomidari thaim bá félaiye, ruwa sigire thaim bá félaiye, uggúattu uggúa ahári gín bála accíla. Fisóttu de asé uggúa secretary accíl di diya. Híbar thaim bála accíl, amar tar rai kane eli inor thaim de uggúa uggúa hóraf, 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 hóraf aní aní diye. Ahér 2012 mazé ai, hóraf koum hoiyóre bedoholir elan goijjé de. Tóile ehón tuáñrattú zorurot foijjé de ki en hoilé, zibá sistem age accíl, híbare fara hásiyot no rakí, somaj hásiyot gorí, cóñço cóñço óile kontrol beci gorí faribo. Mahalla loi, somaj loi, somaj hásiyot gorí, kontrol gorí, somaje amon komiti banai, añárare ziyán niki Bormaye hóraf declare goijjé, yíanor mazé añára gom declare goríyore keéngorí duniyaire sinno gorái di faijjum hoódde, muacarare, yíanor mazé borpur andaz loiyóre, hár tobkar maincóttu alem, ulama, moloi, dhaktor, mastor, civil society sar hono ókkol loi de cóñço loti loiyóre, mottobor fuain loti loiyóre, keéngorí añára amon hoóde yían keéngorí, Islam hoóde yían keén hoi, sáisto gilóyore sinno diyóre, community re bála sistemor uore aní community re sinno dibar beci zorurot. Ótoba ene hóraf de hétolla, hóraf kam gorí de hétolla, Soidullar yíantu ki ekka daciya bidui, racon wagaira eddo homi zargói. Bála torbiyot di hétolla, bála taalim loiyóre uçó. Bar mullukor foicá no lagibo, zodi tuáñrar foicáre tuáñra tuáñrar somajor mazé hóssa goijjó de óile. Zibá niki age komitiye komiti ugaira, tabbe sáfe, komiti sáfe, dhak sáfe loi zaiyóre, tali nali gorí tuáñrar uiththó no de híba no gorí. Hé thiañ zodi híin sótka hairat beggún milai loi, zakat uddá milai loi, ezzone hosúri goille ezzone dhem maror, iín uddá milai loi, hon mazé, iskulor mazé fuaindóttu hon fuattú hoilla kini no fare, bek kini no fare, kitab kini no fare, baade iskulor mazé boibálla kum asé né, fuain boibálla siyar asé né, mottor mazé fuain boibálla kum, fuainde siyar di, Kuran di fonná foribálla kum asé né, siyar asé né, iín iínor mazé hóssa goró, komiunitire bála goró. Rasta gát fuain suain aza saba goitté honnot, hontu rasta gát baric óile rasta farai no farer, hon, ba zagat hon táke, honre morommot gorí do, fuain amor sáñte zai fare fán. Iín tinor mazé ham goríbálla, komiunitire házaibar kucíc goríyore, Bormar de Bangladecor koume zeén niki añárar hóraf koum hoi kora diyé, yíanottú duniyar mazé tuáñra duniyar mosala tuáñra duniyai no sinnil de tabare, ehón sinne diyé de tabare. Duniyaré tuáñrattú cúndor dahaibar beci zorurot. Tara no foro de eçe dóho dóno duniyar jafar jare cúndor dahó. Ottá ene, ei inor beci zorurot. Etebare fottí fara fara amon komiti bano. Amon komitir mazé bajet kaim goró. Sodka fitira beggún. Gúc ka, ruci rucuwot ka, hóraf kam gora, inore eri di felo. Nica hána inore eri di felo. Somajor mazé kata hóraf rewaj kaim goró, onot zuwa kéla, muwa kéla, zedún asé beggúnore eri di felo. Biya cadir kúci añcire mahdud torikar uore kengori goriba. Yiánor mazé ar zon, la zarar wala zarar, ar zonottú luksan no foóñse. Sistem ibár mazé aiyóre háñzaibar, somajore háñzaibar beci kucíc goró. Yián tuáñrattú wajibe zoruri. Bormaye hóraf korar di aiccé de, hétebare tuáñrattú háñzai di. Islam banaiye, nizor komiunitire ain kanun cíkaiye, Islami dormo cíkaiye, un goijje, un goijje, un goijje. Yián añí ar kata hóbor fúnilam. Iurupor mazé kuti kuti manúic ehón musolman. Musolman accíl de eçe na, hon kata Giris ne ki dec kata mazé ya. 13 wan na 12 wan mosjid buli hoó. Engori gori giya goijje. Tóile hodin tec mari Indiyar muntu hoó de hotá asé, ar hodin de asé bútore no hoi ham gore, ham gore de hotá asé. Añí onorare dahái di, Afganistanor lorair yiántu aniya, ikká no zai. Afganistanor lorair mazé W Bush e hamla goijje no? Ettehadi hamla goijje. Ettehadi hamla gori Irakor ibáre ainné, Irakor ibáre aní, Irakor Saddamore mari baade, bekkún gori. Ela ki goijje hoó de Kuranor mazé, Indiyar mazé giyé de, Tony Blair ya raza accíl de. Tony Blair Britishor. Indiyar mazé doura goijje, Indiyar mazé doura gori ki goijje de? Eçe Indiyar mazé doura goijje de, eçe Afganistan mari baade, Afganistanor Taliban cúkuri zai baade. Hoó de giya, Musolmane hoó de Indiyar iye hoó de beci setar dehcot gordana hamla gorer, Kashmiror mazé in karwai gorer, in hoó de dehcot gord karwai. Tóile gorer ki an hoi, dóijje de ki hoó de, tuáñrattú hoó de Kuranor mazé hoó de jihador hotá asé, nauzubillah, inor hoó de tuáñrattú mithai diya foribo. Tormim gora foribo. Ehón de asé tahrif gora foribo, hoó de saddir. Tóile bainla koumor mazé mazahabi ziba, ettor mazé ki no accíl, bainla koumor mazé ziba bainal mazahab rawabet. Rawabet tákon, bainal mazahab ekzone ekzonore izzot ehteram goron, honíkkare tuhin no goron, iba bainla koumor mazé kanun fit fas goijje no accíl. E kanun iba Saudi Arobe kuti kuti tiya loi kanun iba fas gori, e Kuran tahrif gorar bella de yián niki tara ekkada hát tainne yiánottú rukke. Ekkada yián. Dusara lombor mazé aiyóre in baade, Denmarker uggwá duwá wuziror hát loiyóre, Allar nobir kartun banaiye. Allar nobir kartun banai, yá hodin goilló. Ar ekkada Fransor no hoçé ekkada giya goijje. Burhare, tafsir banaiye baade, Australiaye ki elan goijje, hoó de añáre eçe musolman mane de manúic in táni faribá hoi. Hoó de Afganistan lare baade. In beggún ítara ettefak goriyóre hotá aste aste tuli diya. Tóile hén thaimor mazé ham ki gora foribo tala? Hín loi ki na añára ta iman hoi, mukabela gora foribo naki? O buzar buz ziyán tarare cétani goille yíanor mazé bari somaj loiyóre goillóre in giya gora foribo, demon gora foribo. Tóile Saudi Arobe macállah bari somaj loiyóre goille inor mazé. Denmarkor mamalare er agottú hoilam, besakina muattal goijje, ite tel kinte aiccé, ar kese añáre tuli añáre besakina muattal no ne, besakina tiya gora felai de no ne. Hoóde indere sodori, ete pablik sodori, na, ino, telo, telo ni zani faribi. En hoi baade híinore mojbur gorai giya goijje. Tóile Yurupor mazé ehón Afganistan loraittor mazé Musolman ókkolore ki no dito, viza no dito Yurup Amerika zaibálla. Hatta ki yunivarsitir mazé foribálla, dhaktori wagaira foribálla fuain híinore uddúa ki goijje, tong goijje. Tóile rawabit bainal mazaheb ziba bainal akwam mazé kanun fas goronor baade Denmarkor mosala iín, Saudi Arobe kuti kuti tiya Arab country hóssa gori baade, iínore thánda gori baade, bela hono ekkán cók cúba sára Yurup Amerikar mazé manúic ókkol zai fare. Óto ene? Iín tuáñrattú buzá foribó. Tóile ela taiyó tuáñrar mamalagan. 2012 bedekóli elan diyére Molek Abdullah sáfe, Allah yarhamu. Allah jannatul firdausul mazé zaga gorouk añárar Molek Abdullah sáfore. Saudi Arobor hókumotor dinor hédmot goróiya bana. Baade Kuran hádisore zeén niki tará taarif goribar sistem mazé accíl, yián to zai age. Híinore cúndor gori saf sutura gori app hásiyote banaiyére mustakil gori diye. Take hítara ki gori no fare. Hádis, Ciya wagaira Rawafizin ítara ei Kuranore taarif goróiyar bútore, Yuhudi Nasara iíno Kuranore taarif goróiyar bútore. Yar fore Israile hodún zaiyére taarif goríyére Afrikar mazé hodún wazza goijje. Tóile añárar mosalagan, añárar mosalaganore Molek Abdullah sáfe hoódde iínor de bainal akwam mazé yó koum ibar rekod nai. Baade keén goittám hoóde, koum ibálla boitók goríballa hoiyó asé, ehóno dawot di no fare. Kiyólla bainal akwam mazé rekod nai de. Koum ibá mustakil uggúa koum de yiánor boro mazé. Te hoó tuáñra, añára Islami muluk ókkol tuáñra hoóde eçé umra goró bái ruzar mazé. Umra goríbar dawot di, hóssa bissa beggún diyére, jalsa gorí, Ruáingar hálot tanore OIC re buzai. OIC re buzai, 50 miliyon riyal tiya giya Ruáingalla hóssa goríbo hoi. Aró de asé loi bainal akwam mazé mosala yián kiyólla no zade hoiyóre tuli de mamalagan muúntu aní giya goijje. Tóile tuáñra kiccú maincé hóbora hóbori YouTube ar futub ar Facebook, Macbook or mazé hotáre, tarikore buziyóre hotá hóbor hoibar cesta goríba. Hás gorí Malaysia wagairar mazé hodún manúic asé, beci buza beci alha. Tuáñra bahari somaj loiyóre, hár cizore tatbik diyóre, yáni ekkán loi ekkán loi juri diyóre hóbor hoibar idea zodi no táke de óile hóbor no hoó foribó, no hoó foribó tuáñrattú. Etebare inor héyal goríba. Ei yián fúniso né, Borma, uggúa Pakistani, Borma bi jaliyat loi loiyóre hodún ham goijjé de yián. Ei inor kessú héyal goríba. Dinor héyal táke de óile ikká héyal, anduruni sótar mazé ikká uggúa diba. Duniyar mazé soler de bela sola, duniyar solamot abar endilla endilla dahá zar niya. Lekin ere honó ekkán bútore ar ekkán asé te, ar ekkán asé, bútore ar hodún asé de hínore niyalai anibar kucíc goríba. Allah toufik douk.